Milih donut apa Valentine sebenarnya donut dieng bro, donut dieng. Kejuk mentar lenten dieng, bu dubal apa? Kani keladi ke dieng selah. Yang ini episode lawan Raj Peter KR Enterprises. Kebai ke one stop solution na badai furniture sets haki yang berinternet kejong pi berpilak wan pre-book di customized sofa sets, dining table, Godrej na lor QA ket kung ke budget ber ke design ke berpikwa. Kileru iki kam repair ber IY ru kumjo ket kung kejundan kam jong pi. KR Enterprises ke airu iki end-to-end construction solutions na du ke architect and planning hadu ki kam interior yaki yang kemai jong pi. Wani yu kejat hak showroom jong KR Enterprises hayau thme joai lani irchurat chelong na badai jingtip berkampanya. Perlok berjor lada pikwa ban yo ikimar kimata kiba compare kendiat kiba pinum yo kwat nyawai kiba kum kini ban peni pi nei kadai bitanga kani ke jaka pila ban yo bakani kadai tang arsngi bakata kadai haka lightrik bak sautrik tela pi ni video hak sautrik ke bumut kini kadai ke singi khadu pi pini i kini ke brokhat kini dikimar dikimata dikidieng ki centerpiece bagi mi na po Garo Hills si matni bawan na keling-keling kiwan hani kidi kimar ki mata ki baper dula dasna kerpang nanti ni thang garup te kidan kimar beler hello ye ke kisah ke how much are these prices range These all are different price. ha सब अलग-अलग price है. अलग price है okay this centerpiece I mean something like this 3,500. 500 Teak wood का ये सब. okay teak wood का है. ये ऐसा वाला टेबल ये big size होगा आपका 35,000 होगा. 35,000 35,000. ये होगा 17,000 और वो होगा आपका 15,000 और वो होगा 13,000. सब अलग-अलग प्राइस. अलग प्राइस है ना हाँ. तो उसको निकाल सकता है क्या बीच में से हाँ. तो निकाल के फोल्डिंग हाँ फोल्डिंग. ठीक है क्योंकि ले जाने में दिक्कत हो जाएगा. हाँ तो ये वाला ये ऐसा छोटा वाला 500. 2500 सब ठीक का है. तो यहाँ में शिलोंग आपका कोई क्या है ये क्या आउटलेट है क्या यार सिर्फ नहीं खाली हम लोग आते जाते रहते हैं. नहीं तो अगर कोई चाहिए हाँ. तो प्री बुक करने से वो आप डिलीवर कर देते डिलीवर हैं. हाँ डिलीवर शिलोंग. ठीक है तो और क्या आप दिखाइए ना हम ये सब वो flower व्यूअर base को है. दिखाइएगा हाँ. ये flower base इसका wall है. कितना है ये होगा 650 होगा. 650 हाँ 650 ये भी टिक वुड का है. और ये हो गया 3,500 हो गया. ये बिग साइज हो गया फ्लावर पॉट भी. तो अगर ऐसा लेने से जुरा लेने से मिलेगा मिल हाँ सकता है मिलेगा आराम से मिलेगा. मतलब दोनों आइडेंटिकल हाँ, होगा मिलेगा. ठीक है ये सब ये क्रैक तो नहीं हो जाएगा ना नहीं वो? क्लिक नहीं होगा. ये सब टिक का है. ठीक है तो अगर ऑर्डर देने से अब लेते क्या मतलब साइज डिज़ाइन हाँ वगैरह दे देते हैं जो भी डिजाइन. ये भी ना ये भी di Lenten dah ke dieng bro nih Lenten dieng hak jungi dan ni lenteng nar kejuk mentar Lenten dieng bu dubal apa nice di begini ru so kini ini bahan kau kita nak beniok lagi ni jaka di ni leh ब्रेकफास्ट में लंच टाइम हो गया. di nice फुलफॉर्म इसका कितना ये होगा 450. 400 nilai donut apa Valentine sebenarnya donut dieng bro donut dieng yo dap this nice ni layer pelapis this is good biang lah gini dikit tiar dieng sudah apet kini ya kam dieng ini si Garo Hills sam dah pelat fisik kan nilai di you kani kam di show kasladieng kani keladi keding selah kasladieng ke bahe tam mengai hajingin di bet ni petang kedur size jangan kedur jangan ni keselah di nice right
Kakak iba. Very sick. Chalo, kini hang ni kita kibadan mentah kesengi bala syai. Ti kan ni kaba mengasut mentah sengi kan ni kita kalai trik le syai kita sau trik. Dari pikwa pila benwan hiu shani benwan bentit ben pet ket ko mujing don kam ko jong pi hang ni. Ti kidan ru ki perlok jongi kibadan jing khan ki we lagi than per jong kan ni ka jela jongi. Ti kidan ru hang ti hajrong. Hang ti pasti convention center kan ni hang ti hajrong. Kirung na tu ti sepo idang don susu ski ki we ru ki balik ya ki badi ki per ki bam ki di ki tiar gitar lima tap ki we. Dari pikwa sesuatu hiu shani. Berikut ni video tang ni. Boleh sebelum perlok saya kena pergi hakoi pakai vlog. Guys, bon, tip top. Balafi, ini kamu how long kamu gini gaya kan? It's majestic, incredible. The effort, the artwork. Ngawan ra nong bishar kay ba? Mas nong stoy. No style. Yes. Kalau Shisha, it'd be like Day. top notch. Ka finishing ni kadi ko finishing ni ko. Design, patterns, like everything on spot. Tip Internet top. really Kani komle. Really. Komle iki design ni wandur kat kum ka shape ka dia. Chalo linyo. Aslam, bye bye, see you in the next